Now the lantern jack. Er það allir sem ég átti ekki? Já, já, sem er. Átti Growlithe? Nei. Er erfið að eiga Pokémon að þessu? Já. Það er að fá Mewtwo í þessu þínu. Það er ekki hægt að fá Mewtwo í þessu. Já, jú, það er hægt að fá Legendary. Ultra Svala. Það er hægt að fá Missa af hverju? Missa besta bortið. Það bara mér. Ok. Hey, horfðu smá. Horfðu, þeir eru allir gamla. Hún sér hún eftir verður að gera það. Nei, horfðu að hlusta því. Þetta er Ástór! Skipstjóri. Er hann skipstjóri?
Vedere però qualche inizio video. Oi, there's a river. Oh. Finally, the herbal put the hunter for parents. Hunter. Bestur hérna. Oi, hann tók bara upp hólinn á Pétri. Jesús, hundur er hann. Það virkar. Ég er að fara að fá bommer á þessari. Bommer? Þessari. Það er bál ef hann. Það sem að kasta hlut. Það er bóttinn. Sprengi. Hann kastar sprengi. Sérðu hver er ekki að leika þetta vel? Nei, já. En sjáum við hvað gerum fyrir aftan þá er að leika þetta vel. Já. Pétur með síman hérna. Er hann í sveppi? Sjáum við hvað hinn er að leika þetta vel. Ég er ekki með, hann er með hendinu. Það sést í fótur á svepp og eitthvað. Rili, hvað var það bara? Þá prinsessa. Hvað þátt er þetta? Fyrir hún. Get out.